Tes tes. Horas Amanginan, terutama anak-anak kami sekolah minggu, remaja anak sebelum dan lansia. Gereja kita akan merayakan perayaan Paskah pada tahun 2024 ini dengan mengambil tema Aku telah melihat Tuhan. Dengan subtema mau bersukacita dan hidup benar, mari melihat dari perspektif Tuhan. Peringatan Paskah di gereja kita tahun ini telah dekat. Kami dari panitia telah merencanakan beberapa kegiatan untuk memperingatinya. Diawali dengan kebaktian malam Pasio, peringatan Jumat Agung, dan perayaan Paskah pertama dan Paskah kedua. Panitia tahun ini disebut dengan julukan Panitia 77 karena anggota panitia berjumlah 77 orang dan biaya yang kita butuhkan tahun ini sebesar 77 juta rupiah. Dengan demikian, kami dari panitia memohon kepada semua jemaat HKBP Serpong berpartisipasi memberikan dengan sukacita 77.777 rupiah per keluarga. Ingat, hanya 77.777 rupiah. Kami mengharapkan kegiatan perayaan Paskah ini benar-benar kita lakukan dengan serius, terutama kita menikmati ibadah itu dengan khusyuk. Mari kita bersama dengan panitia menyukseskan perayaan Paskah ini. Semoga perayaan Paskah ini benar-benar menyemangati hidup kita karena ada jaminan kepastian yang telah diberikan Tuhan kita Yesus Kristus melalui kematian yang terutama melalui kebangkitannya. Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita semua. Horas, horas, horas.
Shalom. Andoros tamule acarata parjulu mahita ambalo martangi mahita bosor hata. Ta mulai macarata ta puji matuhata mari de mahita sebuku de nomor 632 ayat 1 ayat 3. Mar hite-hite goar ni bata ama dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dot goar itu di dia na tumo pelangi dot tanoon. Amen. Luluhon maau ale de bata jala perbedahon ma badakku dopak bangso na so daulat roha. Sai palua maau sian bawa siwa luhon si pauto-oto dot hajek kelon. Ai holo de bata haroroan ne hagogokku. Tongo semahati uronmu, dohot hati guranmu. Asa nama nogu au, pataru au tu dolok ni habadiamu, dohot tu ingananmu. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita.
Ale ama namin na dia banogijang prasiroha na sumurung di sudah jolma. Dang dia olani ho anak muna sa saday. Di leon hodo iba na humokop pamen. Mamorsan dosa nami sa tuhaw na pinarsilangi. Sa ipatogu maroha nami. Asa unang ganggu roha nami. Makapersyai hasisani dosa nami. Asa unang madele hami alani dosa nami. Alai asa pos situ roha nami. Di asini roham nagudangi. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Anak kaholongan ni roham. Amin. Mari demeta si buku di nomor 600 walaupun sada ayat sada. Tatangihon ma patik ni debata imasian patik pasiahon dohot lapatana. Patik pasiahon. Unako olo makatidakkon hatana sotutu maralohon dengan jolma. Dia do lapatan ni odo. Iko dihabiari rohatta di bata, jelek kon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo menganggapi donga jolma, manang majehehon manang pahatahon, pauruhon sangap nasida. Ikon nyapina dongan jolma anggo sotakas dope binoto salana. Holan naringgado sipa buaon. Atong mangidugo mahita tuarupan di bata lau manglo no bar tu patik nai. Ale Tuhan di bata sai pargugo mahami manglo no bar patik nai. Amin. Mari demeta sa buku de nomor 127 ayat 617.
Tato potima dosat na gudangi, dia rupani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanaming pargogo na suatu dosan para si roha midahami na dangolon naro rohami tujolom manopoti dosa namin na gudangi di bagasan hajahata dohami tubu jaladang adong haporsyaon di bagasan rohanami hian saluhud dohami manibil sian akka dalanmu. Masay gudang do pangalason nami di patikmu, ala ingot mahami ale Tuhan, ala ni dengan nibasam dot asini roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni pang aposon nami dot pangalason nami. Say ingot mahami hobar tu asini roham, dohot dengan nibasam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuhati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Tabegema hata baga-baga taringot tuha sisani dosa. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah nunga dia sayho au marhite sian akka dosam jala nunga dilojai ho au marhite sian akka hajatonmu au tutu au sadiri manelesai akka panglosim ala ni hadirokku jaladang harong hupa ingot-ingot akka dosam. Asa ngapon mana di debatana di gijang. Mari dia mahita si buku di nomor 210 ayat sada. Tabegema hatan dibata nagabi trupuk dihita sa minggon imana di enet sian Yohanes 10:2 sian ayat 21 ayat 33. Yohanes 10:2 ayat 21 ayat 33. Tajama mas kasoring au ma
ayat 20 amang dainang acara ayat 20 ada sa seterusnya. Doot perikop nang idaw ni halak gorik ibana. Alay adong madeba halak gorik dongan ni akan anak koki lau martangyang di ari rayai. Dungi Roma si Filipus di pabuo may tu si Andreas. Dungi Roma si Andreas rabdo si Filipus pabuo sa tu Jesus. Tutu si tutudo nahudok tu hamu. Dang nagada emay moloso madabu tutano jalamate. Duk pemate asa gudang perbuena. Au ma dihuton gadum na olo manguloy au. Jelaya di si au disima dohot anak somakku. Pasangapon ni amay ma dohot ganup na manguloy au. Pasanga magwarmi amang dungi Roma soran siya ni banogijang madok nungaw pasangap laos pasangapon homuse pasangapok kudo homuse. Dungi ni na Jesuma mga lusi inasida, dadal ala ni au ubay naro suara odeng, alay ala ni hamudo. Ang guau, dung dipatibo au siyan tanoon, taitok kudo sa lut nasida tu au. So kung imasat na, martua do akan na tumangyun hatan di bata, jala nau piopsa. Amin. Mari demay ta si buku de, nomor 140 siya, ayat sada 1 ayat 2. Hatidak kun mahapursiyaw tay, songon na hitandak kun ni dong atas hapursiyaw di sadok pertibion, rap mahita madok.
Au Porsea, Jebata Jehovah, ang Parkunas Kusan. Kristus, ani Bata Jehovah Sare. Iman ang tubon si Maria, gabi-gabi sa tadu dia andorang suwan. Ido tu hatta na tumarno bernit, ipangumun silatus, na mati terpajol liau di haup no silang, na tua di botor ring tanong, na naik surgo, lahud lusa bundo Bata Jehovah, na naik no bergunas lusani, di sima iban pamula suku tanong, mangublan mo lamang. Au Porsea, Tony Probadia, jalarong sa dahurina baria. Bisa Indonesia, bisa Indonesia, mula Amin. Tabegima titing na masa dihurat sa minggon. Shalom, horas sa manginang. Parhalado hagabi serpong pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat merdohoti permingguan di Bagas Joro, doh na patupahon permingguan di Bagasta, galup marsada-sada. Lasu hutma pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun turuas ni Huria, nama ulang tahun di hari hatu tubuh, doh nama ulang tahun persaripeon di mingguon. Diramoti jala di paspasu tuhatta mahita saluhna. Titing na masa di mingguta na perjulu, guar ni mingguta ima minggu judika. Sadarion minggu 17 Maret 2024. Masuk mahita tu minggu judika. Judika lapatanna luluhon au ale Jehovah pasal men 47 ayat sadaa. Topik mingguon ima hodo holong ni rohani Jehovah. Paduahon danak na tubuh. Di hari Rabu 10 Januari 2024 nunga di basa-basa hatta saya danak bawa tu keluarga Mour Boy Tambunan inang Teti Pitriani Purba Wik Bethlehem di pasdo danaki nang natorasna. Patuluhon ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu 17 Maret 2024. Nunga di jalo gabe ruas ni HGP Serpong. Na parjolo keluarga Jimmy August Pajetan inang Otapiana Palobo Siahan do sahala yanakon nomor register 1292. Pida sian HGP Letare parung serap persiapan resok Letare parung serap distrik 21 Banten. Masuk Wik Bethlehem di petadahon di pukul 10.07. B. Keluarga Joharno Manalu, inang Nartika Simatupang, nomor register 1280. Pida sian HGBP PAIM Resort Sipeapea Distrik 9 Sibolga Tapteng Nias, masuk Wik Judea. Turus baru Jongjong Ma Nasida. Oleh ate. Opat ruas napida. Mamuka sadarion Minggu 17 Maret 2024. A. Keluarga Pertahan Victor Alexander Erik Sihombing, inang Yuliana Dermawati Purba, nomor register 817 Wik Bethlehem. B. Keluarga Andro Maruli Padapotan Huta Barat, inang Maria Francisca Penny Boru Napitubulu, nomor register 792 Wik Bethlehem. C. Keluarga Andreas Togus Torus, inang Maretania Halei Pasalli, nomor register 1127 Wik Bethlehem. Dang be tersurat nasida gabe ruas ni HGBP Serpong, alanunga pida nasida tu pos perminggu Bintaro HGBP Serpong. 5. Perjamita di permingguan pukul 10.07. Perjamita di permingguan Botare pukul 10.07. 5. Padita Daniel Tea Harahap, nasida pimpinan HKBP, Jalan Agabe Kepala Departemen Marturia HKBP.
Onom, donor darah. Tim Kesehatan HKBP Serpong patupa ulau donor darah sadarion Minggu 17 Maret 2024 pukul 7.30 satu pukul 10.30. Maringana di gedung sekolah minggu bawah. Ulau di patupa doh Palang Merah Indonesia Rangkas Bitung. Tuak karuas nanaing madonor mudarna boy magabe parsidohot. Pitu Pangebation Holong NHKBP Serpong. Sadarion Minggu 17 Maret 2024 NHKBP Serpong patupa Pangebation Holong tu HKBP Serang Resok Serang Distrik 21 Banten. Jala patubegehon edde puji-pujian di perminggu pukul 10. Pangebationon didongani Padita Rahmat Simanuk Kalit. Marsangak ma debata marhite ulaonon. Walu pertikian permingguan pasca. A. Perpunguan borngin pasio sada 2 tolu di patupa di hari Selasa, Rabu, Kamis 26 27 25 Maret 2024 pukul 20 Marhata Batak. B. Permingguan Jumat Agung di Huton Ulaun Nabadia di patupa di hari Jumat 20 Maret 2024 pukul 7 Marhata Indonesia pukul 11 Marhata Batak. C. Ulaun Nahohom di Huton Ulaun Nabadia di patupa di hari Jumat 20 Maret 2024 pukul 14 Marhata Batak. D. Permingguan Doho Pesta Paskah hari pertama Minggu 31 Maret 2024 pukul 8 Marhata Indonesia pukul 11 doho pukul 10 Marhata Batak. E. Permingguan Doho Pesta Paskah hari Paduahon Senin 1 April 2024 pukul 20 Marhata Batak. 9. Persembahan khusus untuk kegiatan Paskah. Sadarion Minggu 17 Maret 2024 diganuk permingguan pukul 6 walu 11 loh 17 di patupa 2 hari papungu pilihan. Pilihan perjolo amplop nabelau tuhuria doho pusat. Jala pilihan paduahon amplop na piolet laho mengurupi na perlu tu ulang pasca di HKBP Serpong. 10. Pakubasion pertanyaan wik. Perhalado manasoi sude ruas ni hauria ni ganuk wik asa di haburjuhon madoho di pertanyaan wik. Songloma hatatuan pertikia di pertanyaan di ganuk wik. Nah dibuka di pukul 20. Hari tanggal Rabu 20 Maret 2024. Wik Ebenezer majabui keluarga mangasi sinaga inang Marlina Boru Aritonang. Wik Philadelphia majabui keluarga Osem Manalu Dewi Sartika Boru Sihombing. Keluarga Situa Asboto Gatorop inang Meliana Manalu. Keluarga Samuel Gonggom Parulian Perdede. Kamis 21 Maret 2024 di Jerusalem, keluarga Alberto Sahala Sibarani inang Lasma Manurung. Nasaret majabui keluarga Padita Monang Silaban inang Pasuria Banjarnahor. Iwi Betel majabui keluarga Situa Nepos MT Pakpahan inang Eplin SA na Pitubulu. Iwi Patmos keluarga calon sintua Roy Presley Simanjutak inang Ari Pak Mawati Raja Guguk. 10 sada. Akka ulaun ni HKBP Serpong nanaing di Patupa. Ibadah tim 2 di Patupa di hari Senin 10 sada Maret 2024 pukul 10.30 marhite media Zoom. Latihan Kor NHKBP di Patupa diganuk hari Jumat pukul 10.30 maringana di ruang ibadah lantai 2 HKBP Serpong. Ibadah PA NHKBP naik di Patupa di hari Sabtu 27 Maret 2024 pukul 10 siang. Maringana di ruang sermon HKBP Serpong. Permingguan Jumat Agung doh pasca sekolah minggu HKBP Serpong. A. Ibadah Jumat Agung di Patupa di hari Jumat 20 Maret 2024 pukul 8.15 1 pukul 10. B. Ibadah Paskah di Patupa di hari Minggu 31 Maret 2024 pukul 6 1 pukul siang.
Songoni ma suara ni titing sadarion hatorangan lau mapit taringot tu akka barita titing do titing parhepengon boy ma taida di titing nang disagio diwa ganup week. Saunari tabege ma hatorangan nasian panitia Paskah. Shalom. Parjulo mahita madok mauliati tuhat tadi bata di syala asi dohot holong ni rohana natoktong madongan hita saluhutna diganup ulo tabe. Amin. Nahu hormati hami inang pendeta Lucy Buru Panggabean, suang songoni tu amang dohot dainang, dohot tu sude ruas naposo na adong di huriat tahun. Di son hami sian panitia Paskah ni huriatta mangalean panorangion tutonga-tonga ni huriatta hakabi peserpong. Khobar tu situasi dohot kondisi ni huriatta ima masalah keuangan na hurang memadai. Sialani kami panitia Paskah berupaya dinalaho patupahon pesta Paskah di bagas tahunon sian kesederhanaan manang sehemat mungkin, namun tanpa mengurangi semangat dan makna Paskah nasa sitongna. Di sialani mahami mengadakan penekanan biaya. Molo biaya nata perluhon di bagasan perayaan Paskah di bagasat tahunon 40.500.000 rupiah. Angkau namanginang boido dohonotta nabalga manang isarana molo isarana holad dua manang tulu halak nalau manea manang manuhuk. Alai taingot ma hatan itu hatta namadok, hatta upasa namadok, berat sama dipikul, ringan sama dijingjing. Suang soni hatan itu hatta namadok di Galatia 6 ayat 2. Marsyurupa mahamuna mamorsan akka nadukduki, ay ido dalan mangaraduti patik ni Kristus. Di sialani mahami panitia mangido tuhita salhutna ruas ni huriatta. Naung adong mar 1.050 kakak. Asanaing maniak kita narap parsidohot di pesta Paskah nanaing patupota. Sialani gabe ditotopon panitia asa ganup manian keluarga na parsidohot manupahi ima ditotopok kami per keluarga 77.777 rupiah. Songon sada tadda nagabe ruas hita di huriatta. Angkaon dibuat kami khobar tu natar surat di Matius 10 ayat 21 1-22. Kemudian datanglah Petrus dan berkata kepada Yesus, Tuhan, sampai berapa kali aku harus mengampuni saudaraku
jika ia berbuat dosa kepadaku. Sampai 7 kali. Yesus berkata kepadanya, bukan, aku berkata kepadamu, bukan sampai 7 kali, melainkan sampai 77 kali 7 kali. Sialani arop dorohanami pesanon ikut tolhas tusudi ruas ni huriatta. Jalasian nasa uduk dohot serep ni roha. Kami panitia Paskah rotu ado pamuna mangido huhut mangelek tusude ruas ni huriatta. Parhalado secara khusus tu koordinator WIK dohot seksi dana asa de beritahon manian beritahon tusude ruas ni huriatta. Molo tahalihon amanginang 1050 kakak dihali 77.777 sasitongna ngalubi sian biaya nata perluhon. Alai saya sima rohani tuhatta dilehot tuhita hahipason asa marlas ni roha hita jala asa sude ruas nagabi parsidohot nalaho manupahi perayaan Paskah. Molo adong suku-suku tuhami, buasa pura angka pitu. Songon nang hupatora kami nak kiningan, sasitong na holan 40.500.000 do biaya na taperluhon. Alai asa adong songon angka na menarik khobartu na tertulis di Matius 10 ayat 21-22, jala angka kebersamaan di hita nalau si opaota nalau setiaota asa tarida kebersamaan di hita saluhutna ruas ni huriatta HKBP. Jala ngapasti lobi maulo 1050 hali 77.777 moloboy hita saluhutna pasahaton di bagasan partisipasi di bagasan las ni roha sude akan nalubi pasahatot tamai tu pengedaan transportasi ni huriatta. Songonima hata panorangion sian hami panitia Paskah HKBP Serpong tahun 2024 dengan julukan 7777 Horas Madihita Salutna. Kor perempuan.
Tapasahat mapliata tupusa dohoturia laos maridemata sia buku de nomor 141. Dameni debata na sumurung sian salhut roha imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamu amanami inanami na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus hatani debata dihita di minggu judika ima nanienet sian buku panurirang Jeremia bidu 30 sada ayat 35 satu ayat 37. Ujahau matuhita. Songonodo hatani Jahoba na mangalehon mataniari gabe panodang arian
aturan ni bulan dohot akka bitang gabe panodang borngin, ibana manggusang laut gabe marhasak akka galubang na Jehovah Zebaot do goarna. Tung sura masohot akka aturani maradoponau ninna Jehovah, masa di madohot pinopar ni Israel, unang betar goar bangso di jolokku saleleng-lelengna. Songono do hata ni Jehovah, molo tung dapot suhaton akka langit digijang, jala dapot dodoan akka ujahan ni tanoon di toru, dohot maau mabolokkon sadok pinopar ni Israel, ala ni saluhut na binahen na sida, ninna Jehovah ima sahatna. Horas madihita manginang, dihamu amanami inanami na hinaholongan, molo tajaha sian Jeremia 20 sia, ayat 10 sada, didok madisi ainung ngatakka suboto, sakap akan nahusakapi taringot Tuhamu. Ninna Jehovah, sakap hasona ngadotahe dada Tuhamagowan, asa au mangalehon Tuhamu ujung na hinalunguton muna. Bahwa Tuhan telah merancang kehidupan manusia di dalam rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan. Jala molo taida amang inang, sian panopaun ni debata, langit doho tano doho sadok isini portibion, semuanya diciptakan Tuhan secara teratur dan sangat baik. Jala adong do sakap tujuan dari semua yang telah diciptakan oleh Tuhan, termasuk parngoluat tahun. Orang yang lahir, sorak kita di portibion, alani adong do sakap ni debata, na ikon saut marhite hita amang inang. Molo taida di Bibel tai di buku Sada Musa, di mana Tuhan menciptakan manusia asa adong, supaya ada yang merawat, memelihara, mengerajai, mengusahakan akka ciptaan-ciptaan yang ada di dunia ini. Nah, artinya amang inang, dari semula Tuhan merancang kehidupan kita di dalam rancangan yang baik. Taboto do lagu rohani yang mengatakan dari semula Tuhan telah menetapkan kehidupan kita dalam rancangan yang indah, dalam rancangan yang baik. Jala parngoluat tolpe amang inang itu adalah proses supaya kita sampai kepada ketetapan, kepada rancangan Tuhan. Jadi manang bohape parngoluat tasonari sonang manang marsak, sehat hipas manang marsahit, berhasil manang gagal, unang tadokon. Songonon nama parngoluanon. Kita jangan langsung menilai bahwa ini adalah akhir, bahwa inilah yang ditetapkan Tuhan bagiku, kegagalan, kehancuran, sakit, penyakit. Karena kehidupan manusia berubah-ubah. Nah boy doa manginang sonar hitam mekel andon Peter tangis. Nah boy do sonari amanginang hita hipas alayan non marsahit. Nah boy doa manginang sukses parngoluata alai dang nagabei puncak parngoluan. Dan naik gabe titik nih terakhir parngoluan. Karena tidak ada yang bisa kita jamin di dunia ini, termasuk parngoluat tamu ubah do sude. Alai holan holong nih debata do naso ubah di parngoluan nih jolma. Oleh karena itu ketika kita menghadapi persoalan apapun sekarang, tarajumi jala tahap prosyai ma. Proses yang diizinkan Tuhan supaya aku sampai kepada ketetapan, kepada kerancangan Tuhan yang telah disediakan bagiku. Dihamu amanami inanami na hinaholongan, sekalipun manusia jatuh ke dalam dosa, tiki di topa debata jolmai, dang adong sakap ni debata asa madabu jolma tu dosa. Dang adong sakap ni debata asa mate jolmai. Di ben debata pe sadahau di tonga-tonga ni porlaki, bukan untuk tujuannya supaya manusia jatuh ke dalam dosa, daun. Ala sakap ni debata sakap nadenggan tu jolmai. Alai molotung pe jolmai manutun lomona, mangulahon hasalaanna, tetapi Tuhan tidak berakhir kasihnya kepada manusia. Ikon sau do sakap ni debatai sian mulanai tu jolmai. Sekalipun manusia menuntut bebas untuk melakukan apapun yang
dia sukai hingga jatuh ke dalam dosa. Aledang soho di si amang inang holong ni debata. Di patu pa debata do sadadalan. Buhama asa tong saut jolmai. Songo na sinakapan ni debata sian mulana. Dang hamatean gabe jabar ni jolmai. Alay hanguluan sa liling ni liling na ima maritehiti Tuhan Yesus Kristus. Bahwa Tuhan telah menetapkan manusia menjadi kepunyaannya untuk selama-lamanya. Tuhan menetapkan manusia supaya mempunyai kehidupan yang kekal, yaitu yang digenapi di dalam diri Tuhan Yesus Kristus. Nang penunga mardosa jolmai. Karena itulah tujuan awal, karena itulah ketetapan rancangan di debata tuhita jolma. Songoni mamanginang nabuhi idota muse di 30 tahun, di ayat 35, 1 ayat 37. Terbuang do bangso Israel, tu Babel hape terguar do nasida bangso pinili ini debata. Molo holong do debata, molo memang hami bangso na pinili ini debata, buah sama di palowas hami bolong. Buah sama hami terbuang tu Babel, mengadopi akka paru kilon, susah parngoluan nami, ay dia do holong ni debata. Rahi tapi amanginang songoni do di parngoluatta, molo tutu do holong roham tuau, buktikanlah. Unang holak kata, hatape kon labok ma, kan itu amanginang. Jika memang dia mengasihi kita, pambahenan nape sopan. Ada pertanyaan bagi bangsa Israel, mengapa kami bangsa yang dipilih, bangsa yang dicintai, dan bahkan bukan kami yang meminta supaya kami menjadi bangsa pilihan Tuhan, tapi itu otoritas Tuhan yang memilih bangsa Israel menjadi bangsa kesayangannya. Alai buah sama di paloas. Songoni nama sa dinasida. Adong suku-sukun dinasida meragukan cinta kasih Tuhan. Jala apakah Tuhan merancang bangsa Israel terbuang ke Babel. Tuhan tak pernah merancang bangsa Israel asa terbuang nasida tu Babel. Tetapi karena dosa bangsa Israel meninggalkan dan menduakan Tuhan, saat manasida tuaka hasusaan. Jadi mau masa pe di paranggulat to na manginang hasusaan, ta ida ma pambahenat ta salelengon. Unang pitor tadokon on nama jabbarku, hape hita sadira do mabayan hita marsahit, hape hita sadira do mabay kita pogos, hape hita sadira do mabay na sumaju paranggulat tahun. Unang tadokon on masian debata, kita harus meneliti, menyelidiki, apakah kehidupanku yang kugumuli sekarang itu karena perbuatanku? Apalagi mulu hita halak batak kaya manginang mulo prasmanan sa gudang-gudang nama dibuat sotong malean non musenin na. Nung adiboto dang boy ba na mga lang jagal atau mate mangan din na muse kan mate marsay adu gorata marsay pe dang pula mahua adong doan non uba na ni na muse kan. Jadi terkadang kita harus meneliti menyelidiki apakah ini karena perbuatanku. Kalau memang ini karena perbuatanku, adong dope amanginang masa depan bagi orang-orang yang menyesali, bagi orang-orang yang mau untuk diproses, dibentuk dengan bersama Tuhan. Kita ingatlah amanginang, pada awalnya Tuhan menciptakan, Tuhan merancang yang baik bagi kita. Manang buhape parngoluatta, manang buhape pangalahota, Tuhan pada awalnya di sini sudah menyiapkan rancangan yang terbaik bagi kita. Dan tetap kekal. Tidak akan pernah berubah kasih Tuhan yang di sini bagi kita. Nang buhape parngoluat tamanang pangalahota amang inang. Sekarang bagaimana kita mau diajak berjalan bersama dengan Tuhan sampai kita kepada ketetapannya, sampai kita kepada rancangannya. Karena kasih Tuhan, ketetapan Tuhan tidak akan pernah berubah. Tidak akan pernah bisa dipengaruhi oleh keadaan apapun. Karena memang otoritas Tuhan menetapkan rancangan mutlak untuk selama-lamanya seperti firman-Nya yang berlaku kekal untuk selama-lamanya. Jadi manang bohape parngulat sonari amanginang berdosa hiad doau gudang salakku. Adong dope masa depan dia adong dope amanginang. Masih ada masa depan bagi orang-orang yang mau dibentuk bersama dengan Kristus Yesus. Jangan langsung kita hentikan, jangan langsung kita menilai kehidupan kita sekarang ini. Tapi marilah berjalan bersama dengan Tuhan sampai kepada ketetapannya. Molo di bahan di hita amanginang topik minggu, hot do holong ni debata.
Jadi ketetapan-ketetapan dalam bahasa Indonesia di dalam bahasa Batak dibikin di sini holong. Holong, ketetapan-ketetapan Tuhan, rancangan-rancangan Tuhan, holong ni rohani di batadoi. Kasih Tuhan kepada umat yang mengasihi Dia. Kesetiaan Tuhan akan janjinya, akan firman-Nya digambarkan songona kinang tajah di ayat 25. Nama ngalehon mata niari gabe panodang niarian. Matahari untuk menyinari siang. Aturan di bulan dohot akka bintang gabe panodang borngin. Bulan dan bintang untuk menyinari malam. Konsisten doa manginang mata niari dohot bulan dohot bintang. Melenunga roh arina baru di sima mata niari. Melenunga sineng borngin di sima bulan dohot bintang bermunculan. Begitulah kasih Tuhan konsisten. Tidak akan pernah berubah-ubah kasih setia Tuhan. Amang inang kasih Tuhan tidak pernah terbagi-bagi. Tuhan yang mengatur, Tuhan yang menetapkan matahari, bulan, bintang pada waktu yang tepat. Holong rohani di batatu hita dada alani pambahenata. Tetapi karena memang hakikatnya adalah Tuhan itu kasih. Bohape pangalahota keadaatta Tuhan tetap sayang. Maka nadong doa manginang nama dokon. Tuhan itu adalah Tuhan yang mampu melakukan segala sesuatu. Apapun bisa dilakukannya, tapi ada satu hal yang tidak akan pernah dilakukan oleh Tuhan. Yaitu adalah tidak akan berhenti mencintaimu. Itu yang tidak akan pernah bisa Tuhan lakukan bagi kita amang inang. Karena apa? Karena hakikatnya Tuhan itu adalah cinta, Tuhan itu adalah kasih. Semua bisa dilakukan oleh Tuhan, tapi Tuhan tidak akan pernah melakukan untuk berhenti mencintai dan mengasihi kita. O dosa ada si tiopot tamanginang, gabe marpos ni roha mahita madalani ngolu-ngoluta, di bagasan pakirimon mahita madalani ngolu-ngoluta, ay adong do holong nasian di bata, yang tidak akan pernah berhenti mencintai kita. Sebagaimanapun kesalahan kita, masa lalu kita yang buruk, tetapi Tuhan tetap mencintai, tidak akan pernah berhenti mencintai kita. Dihamu amanami inanami nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Riko dota boto amang inang konteks ni buku panurirang Jeremiaon. Songono dohatan ni Jehovah ima di surat di ayat 35, diulahi Muse di ayat 37, songono dohatan ni Jehovah. Yang mau menekankan bahwa pada saat itu ada para nabi yang mengaku-ngaku sebagai utusan daripada Tuhan. Nama dokon dang pola leleng hamu di habuangan. Atau dan mulak kamu ninna. Hanya untuk menyenang-nyenangkan hati bangsa Israel. Alai molo nunga di dokon songono dohatani Jehovah. Berarti ini adalah firman yang daripada Tuhan yang menyatakan 70 tahun bangsa Israel akan keluar dari Babel. Maka itulah yang akan terjadi. Jadi hatani di batado na pinasa ni panurirang Jeremia tu bangso Israel. Dihamu amanami inanami na hinaholongan di patorang Muse tu hita di ayat 35 Jehovah Zebaot do guarna. Tuhan semesta alam namanya. Molonunga tarojumi amang inang sada goar adong kuasona, pasti kita akan selalu mengandalkan nama tersebut. Mulu di bagasan pesawat kita, song nagoyang dalam nama Tuhan Yesus. Dalam nama Tuhan Yesus. Alanyaha, tahap prosyaido adong huaso di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Mulu tahap prosyaido amanginang Jehovah Zebaot Tuhan semesta alam, dang adong behabiarat tadi parngoluanon. Ay ibadah dona punasa parngoluatta. Songon edeni punguan ina nakin. Mulu masepe paru kilon ingot hatani Tuhani. Saya tiuk mapadan ni Tuhani unang ganggu roham, Tuhani dona puna ngolumi. Tuhan yang memiliki kehidupan kita, maka Tuhan juga yang merancang, yang memberikan yang terbaik bagi kita. Dihamu amanami inanami nahina holongan, ta ida ma amang inang, di parngoluatta, di tikion, nunga masa, dang maila-ila behalak, lau paboboahon, na selingku, na bercerai ke. Nang penunga marpadan di altar gereja, di adopan ni akka tamu na godang, keluarga, nang di adopan ni debata tarlumobi,
Ali masa dotong janji yang diingkari. Beragam alasan yang diucapkan atas kejadian tersebut. Buasa berselingkuh, buasa bercerai. Adung malasan faktor sebab akibat alani odo, alani ibana do. Ada selantiasa alasan-alasan sebab akibat. Janji manusia berubah-ubah karena dipengaruhi keadaan dan perasaan. Itu mau menunjukkan kepada kita batas kesetiaan manusia sangat dangkal. Kasih manusia masih dipengaruhi oleh situasi dan kondisi. Tapi kita lihatlah amang inang di ayat yang ke-37. Songono doha tani Jehovah molotung dapot suhaton aka langit digijang. Dapot dodoon aka ojahan ni tanoon di toru. Dohot maau mabolokon sadok pinopar ni Israel. Tuhan mau mengajak kepada kita, dapatkah kita mengukur tingginya langit? Dapatkah kita menyelidiki dalamnya bumi? Molo Jepang ta molo tuk dope hita amang inang. Tuhan mengatakan hubulok kope bangsa Israel ninna. Alai on sada ulau naso mungkin, kan begitu ya. Yang tidak akan bisa mungkin dilakukan oleh manusia. Alai boy do Tuhan mengukur langit, suhaton ni dibata langit do tano. Tuhan bisa. Tapi sekalipun Tuhan bisa mengukur itu, kasihnya lebih besar daripada amarahnya kepada bangsa Israel. Sekalipun matahari bulan bisa dipadamkan agar tidak bersinar, sekalipun bisa langit dan bumi dapat diukur, tapi Tuhan tidak melakukan itu karena Tuhan tidak bisa berhenti mencintai kita, tidak bisa berhenti mengasihi kita. Jala odo amang inang, tabuan mulak anon, masih haulongam mahita. Kita mengasihi orang-orang di sekitar kita, kita melangkah menjalani kehidupan ini penuh dengan pengharapan karena Tuhan tidak berhenti mencintai kita. Tuhan senantiasa mengasihi kita. Cara Tuhan menggenapi ketetapannya melewati proses. Jadi molotung pe gagal hita sonari amang inang bukan kegagalan yang Tuhan tetapkan bagi kita. Mari kita bangkit bersama dengan Kristus. Jika pada saat ini kita dalam keadaan sakit, Tuhan tidak menetapkan manusia untuk sakit. Tuhan menetapkan damai sejahtera bagi kita. Tapi jikalaupun kita sakit amang inang, tak idama ahado pakorhoni keadaan tersebut yang bisa mengubah iman kita, yang bisa menguatkan iman kita. Jadi bagi orang Kristen, mengasihi Tuhan, melihat cinta kasih Tuhan tidak dilihat dari keadaan. Tetapi dilihat dari apakah yang dapat kupelajari dari keadaan yang bisa kualami saat ini. Selalu ada jaminan bahwa Tuhan memulihkan keadaan kita. Tuhan selalu menjamin kehidupan kita di dalam rancangan yang baik. Dan itulah yang dinyatakan Tuhan Allah di dalam Kristus Yesus yang menjadi bukti kasih setianya yang tak pernah berkesudahan. Hotdo holong ni debata di hita. Amin, martang yang mah hita. Pinuji pinasangap maguarmu ale Tuhan debata. Natotong mandongani hami mangalehon tuhami. Ahipason haguguon nang partikian. Boy mamuji-muji guarmu nabadia. Jala majalo bohal ni partodion nami ima marhite-hite hatam. Napatuguhon haporsion nami ale Tuhan. Na hotdo holongmu di parngoluan nami. Jala sakap na dinggan do Tuhan saya natotong di baheko tuhami. Na disakapiho tuaka na marhaporusan tuho. Tugu-tugu mahami ale Tuhan debata. Asa saat hami tu sakap nang sinakapan mi di parnguluan nami. Asa unang hami manutun lomo nami. Alai marhite hatam disadarupe Tuhan. Ai jol managaledo hami na marulak-ulak hami mangulahon dosa. Alai molo holong ni rohami. Setotong doi Tuhan hot di hami. Jala holong mima Tuhan atotong huingot tami. Asa margogo hami Tuhan. Paubahon rohanami mardongaton hagogoon nasian hatam nang hagogoon ni toddimi. Ale Tuhan debata ramotima hami ganup marsada-sada.
Pargogoi hami mangulahon hatam di parngoluan nami. Jala bui hami muse Tuhan. Mabaritahon hatami. Dinalahu manugu-nugu akadongan nami na di bagasan hagaleon ni partodion. Na di bagasan parsahiton. Na hurang pos do perohani na sida tuho ale Tuhan. Asalam martaba Tuhan akana pajonokon dirina akana marhaporusan tuho. Ale Tuhan debata ramoti maganup aka amanami inanami na pauli-ulihon bagas ni nasida, keluarga ni nasida. Asa totong nasida Tuhan marujahan sian holong mi. Jala hatami ma Tuhan na pinake ni amanami inanami dinalaho. Mangajarajari akayanakko na pinalumehonmu di parnguluan ni nasida. Leon hai pason gajang ni umur ng hagogoon. Nang songoni hasa daw ni roha diganup keluarga Kristen ale Tuhan. Ramoti akayanakko ni nasida ni dibagasan parsikolaon. Na makarikoton hapistaran jaladang lupa marsaor dohoto makalamohon hatami. Nang songoni ale Tuhan na mangalului parkarejuan pe. Patuduhon ma Tuhan parkarejuan natama. Tunasida jala lehon semangat. Asa totong nasida berusaha. Mangalului nariko di parngoluan ni nasida. Ramoti ma ale Tuhan di bata aka ruasmu. Na di bagasan parsahiton. Marhite ubat na pinangan ni nasida. Jala aka para medis na menangani pe Tuhan. Jupang nasida hamalumon. Tarlumobi lam togu haporsyon ni nasida Tuhan nangpe gale pamatangna. Alahodo Tuhan na totong mandungani nasida. Jala dipakalilaw nasida Tuhan. Wasom di parngoluan na. Ramoti ma ale Tuhan debata akka program-program ni huriam HKBP Serpong. Asa mardalan do dengan tarlumobi ma Tuhan lehon di hami sude ruasmu HKBP Serpong. Hasa daun ni roha dinalau patuluson akka program-programi. Ima Tuhan pakion nami lau memuji-muji guarmu nabadia jala gabe las ni roha di hami. Ale Tuhan debata dinalau mula penok kami Tuhan. Totong ma Tuhan. Hatam naung hutang yok kami hubuak kami mulak. Tonga-tonga ni bagas nami. Jala margogo hami makanguluhoni di parnguluan nami. Jala totong mahmi marningot. Manang aha pinamasa di parnguluan nami on. Odo Tuhan na punasa ngulu nami. Jala sakap na denggan do Tuhan. Na sinakapanmu di parnguluan namion. Di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Mari di mahita.
Mapeliata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, odo harorowan ni saluhut si leon-leon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasaat hami masya na nilehon mi tu hami pelian nami tuho, sejalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jelar ramoti asahu parasea kami pilianon pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot ti porti bion. Buhai marohanami maritehite todim, asalam hutadahami godang ni sileon lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok muliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadi amagoarmu. Saya Roma harajonmu saya saut malomoni roham di banu Tuhan songon na di banu agijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa arisi sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Punak kami togion tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasar hon madamena tu todim. Amin. Mari
komunitas Amanginan, terutama anak-anak kami sekolah minggu, remaja Naposo Gunung dan lansia. Gereja kita akan merayakan perayaan Paskah pada tahun 2024 ini dengan mengambil tema Aku telah melihat Tuhan, dengan subtema mau bersukacita dan hidup benar, mari melihat dari perspektif Tuhan. Peringatan Paskah di gereja kita tahun ini telah dekat. Kami dari panitia telah merencanakan beberapa kegiatan untuk memperingatinya. Diawali dengan kebaktian malam Pasio, peringatan Jumat Agung, dan perayaan Paskah pertama dan Paskah kedua. Panitia tahun ini disebut dengan julukan Panitia 77 karena anggota panitia berjumlah 77 orang. Dan biaya yang kita butuhkan tahun ini sebesar 77 juta rupiah. Dengan demikian, kami dari panitia memohon kepada semua jemaat HKBP Serpong berpartisipasi memberikan dengan sukacita 77.777 rupiah per keluarga. Ingat, hanya 77.777 rupiah. Kami mengharapkan kegiatan perayaan Paskah ini benar-benar kita lakukan dengan serius, terutama kita menikmati ibadah itu dengan khusyuk. Mari kita bersama dengan panitia menyukseskan perayaan Paskah ini. Semoga perayaan Paskah ini benar-benar menyemangati hidup kita, karena ada jaminan kepastian yang telah diberikan Tuhan kita Yesus Kristus melalui kematian yang terutama melalui kebangkitannya. Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita semua. Horas, horas, horas.